Kali ini gue bakal bahas restorasi Vespa ET4. Waktu pertama kali gue beli, kondisi catnya kurang bagus, kayak karat, cat yang ngelupas, penyok, sol, dan masih banyak trouble-trouble lainnya. Kenapa gue beli? Karena Vespa ini gue pengen dari lama banget. Ada beberapa step yang gue lakuin di restorasi Vespa ET4 ini. Pertama, yang pasti meretelin bagian part-partnya sama bodinya. Yang kedua, ngelupasin cat yang lama. Terus yang ketiga, ada ngebersihin body dan body partnya. Terus ada epoxy, ngeresin, dempul, cat layer pertama, revisi lagi, dan masih banyak yang lainnya. Nih, lihat aja videonya.
Nah, itulah beberapa step yang udah dilakuin sampai sekarang. Ditunggu kelanjutan videonya. Gue Ucup dari Facebooki Fix Problem.